Jelas sudah, sudah. Guriki sedikit lah tandanya. Kita disuruh oleh Allah Ta'ala makrifat kepada Sidin. Dan kada sempurna makrifat kita kepada Allah kecuali dua perkara. Pertama, mengetahui asal kejadian diri kita, dan kedua, mengetahui mula-mula yang dijadikan Allah Ta'ala. Adapun mula-mula yang dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu yang diberi nama Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, Allah jadikan akan ruh alam semesta ini. Kemudian jasadnya alam semesta ini. Maka nyatalah bahwa ruh sekalian kita ini jadi daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun batang tubuh kita ini jadi daripada Nabiullah Adam alaihissalam. Jadi roh kita ini jadi daripada Nur Muhammad yang dijadikan. Roh kita dijadikan dari Nur Muhammad. Adapun jasad kita dijadikan dari Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad adalah bapak roh. Nabi Adam adalah bapak tubuh atau jasad. Tetapi jasad Nabi Adam ini yang dijadikan dari situ jasad kita, dijadikan asalnya dari tanah. Tanah itu asalnya daripada banyu. Banyu itu asalnya daripada angin. Angin itu asalnya daripada api. Api itu asalnya dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua. Jumlahnya roh kita Nur Muhammad ngarannya. Jasad kita Nur Muhammad jua ngarannya. Jadi jasad kita Nur Muhammad dimasukakan roh Nur Muhammad jua ke dalam jasad. Nurun ala nurin. Nang mahadang nur, nang masuk nur. Maka hancurlah si jasad menjadi nur. Hancurlah roh menjadi nur. Jelaskah sudah? Jelaskah sudah? Maka apabila roh kita dan batang tubuh kita itu keduanya jadi dari Nur Muhammad, maka yaitu Nur Muhammad jualah nama keduanya, tidak lain. Jelaskah? Jelaskah sudah? Maka hendaklah engkau misrakan Nur Muhammad itu tadi kepada rohmu yang di dalam dan kepada batang tubuhmu jasmani dan kepada seluruh alam semesta, langit dan bumi, seperti misra air dengan tumbuh-tumbuhan. Di mana ada tumbuhan, di situ ada air. Apabila tidak ada air di tumbuhan, maka tumbuhan itu mati. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Kami menjadikan sesuatu nang hidup daripada banyu. Jadi seluruh alam semesta, termasuk roh dan jasad kita, ini dimisrai oleh Nur Muhammad. Artinya misra di sini tidak ada yang lain dari Nur Muhammad itu. Jelas ya? Maka apabila sudah misra kepada sekalian yang tersebut itu, insya Allah Ta'ala lagi akan membukakan Allah Ta'ala akan dikau kepada melihat keelokan zat wajibil wujud lagi suci adanya. Itulah yang disebut sampai kepada Allah Ta'ala atau disebut waliullah. Ini adalah jalan yang lebih cepat dan tepat dan benar untuk mencapai makom waliullah. سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسول بكتابه الكريم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang artinya, maka barang siapa tidak mengetahui asalnya kejadian diri, tidaklah sah amal ibadahnya, dan sia-sia belaka atas perbuatannya. Maka sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wujuduka janbun azim, la yugasiruhu janbun. Yang artinya, diri anak Adam itu dosa yang sangat besar, melainkan mereka yang mengetahui, melainkan mereka yang makrifat kepada Allah. Nah, jadi artinya anak Adam, anak Adam itu ya kita, ya jasmani, berdosa besar. Apapun amal ibadahnya, sekalian amal ibadahnya tidak akan diterima amun kada mengetahui hakikat diri nang sebenar-benarnya diri. Kada diterima amun kita kada makrifat kepada Allah Ta'ala. Rasulullah memadahakan. Karena pasal diri ini andaknya ya di ilmu hakikat atau ilmu tasawuf. Bila orang kada mendapatkan ilmu hakikat atau ilmu tasawuf, maka orang itu beramal ibadah walaupun 1000 tahun lamanya beramal beribadah, tapi kada tahu lawan hakikat diri Allah Ta'ala itu siapa, di mana adanya, maka sia-sia amal ibadahnya nang 1000 tahun. Kadang-kadang orang hanya terlena kepada amal ibadah. Hanya terlena, terpandang kepada amal, banyaknya amal, banyaknya pahala, tapi kada mengetahui lawan ampunnya pahala. Nah, makanya disuruh kita tuh marumus supaya mengetahui diri. Tujibul badani hayya ala qalbi, tujibul qalbi sara ruhi, tujibul ruhi siru nuru, tujibu nuru siru ana ila ana. Nah, maksudnya itu, hancurkan jasmani, jadikan hati, hancurkan hati, jadikan roh, hancurkan roh, jadikan nur. Bila tatamu lawan nur, tatamu lawan diri Allah Ta'ala. Artinya, harus artinya tahu nang diri Allah Ta'ala nang di dalam diri. Jadi kan Allahu Akbar tadi sembahyang, kita adalah lalu. Nah, sampai bakiam, kada ada lagi kita, diri nang hidup tadi Allah. Lalu rukuk, oh, di sini saat ragu. Aku kanya Allah kah, aku kah Allah. Pas sujud. Sujud ini berarti kita terlindung, lu kada kelihatan lagi kala. Panakan diri kita, dasar kada. Lalu berdiri kita nah, Allahu Akbar. Nyata kalau nang hidup di situ tadi. Cuma mainnya di batinnya lagi. Bilanya artinya inya menyatakan bahwa diri nang batin itu, situlah tempat zahirnya Allah Ta'ala. Nyata Allah Ta'ala. Jangan kada nyata lagi, wujud sabigi aja, tapi nyata nang ka awak. Nah, kan di situ dalilnya jar tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Dalilnya orang nang belajar sifat 20, orang belajar tauhid. Sebujur aja, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Kalau ini kita andak di awak sini tujuh lapis langit dan bumi. Bumi ini nah, ya awak kita, hitung kan tujuh lapis kita nih. Bulu, kulit, urat, tulang, darah, daging, utak sumsum, tujuh lapis. Bumi ngarannya. Langit pang, langit itu kalimat daripada ruh. Nah, napa tujuh lapis? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Siapa nang ada di antara keduanya? Jar Allah Ta'ala, aku nang ada. Di antara jasad dan roh tu aku nang ada. Di antara jasad dan roh tu aku nang kuasanya. Nah, ka mana artinya roh? Ka situ jua jasad. Han. Ibaratnya roh umpamanya handak ka Gambut, jasad handak ka Gambut jua. Siapa nang mangumandu roh? Aku, jar Allah Ta'ala. Cuma aku ini gaib, ikam nang nyata, ujar Allah Ta'ala. Nah, ikam nang nyata, cuma bangaran ikam. Ngaran ikam tu ngaranku jua. Lihat ikam tu lihatku jua. Nah, makanya itu satu wujud, satu nyawa, Satu rasa, satu rahasia lawan Allah Ta'ala. Rasakan nah. Kada usah ngalih-ngalih, handak bajumpa lawan Allah Ta'ala, buat dalam kamar, pajahi lampu. Itu handak paling nyaman dah, nah, pajahi. Bediaman kita, ada kada garitik batin? Ada kalo? Nah, siapa nang itu sebenarnya? Ada lah lagi artinya basuara, ada lagi kalo? Nah, itulah diri nang hak. Ayo, tak jar handak kaluar inya. Kanapa batis bajalan? Nang handak kaluar tu di dalam tadi. Nah, siapa nang di dalam ni tadi? Nang hidup kada? Jakanya kadada nang hidup. Nah, makanya artinya di situ tadi kan jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Pian sehari semalaman hafal kaya itu ja nah. Sambil bemasak, jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad. Apa jar abahnya nah itu? Cara mahapal tu kaya itu pian dibolak-balikakan gitu nah. Jasmani, hati, roh, Nur Muhammad, Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Kan? Ampat kalo nah. Inya pian nang tuha-tuha ni kada usah lagi nang diberikan hafalan-hafalan nang panjang-panjang tu nah. Hafalakan ujar yang ini umpamanya ayat 1000 dinar, kada hafal lagi nang ngaran tuha ni sudah. Jadi nang nyaman-nyaman jadi pelajari. Nah, jadi nang ngaran artinya ilmu tasawuf, ilmu marifat, kada semua orang nang bisa menerangkan lah, kada semua guru nang bisa menerangkan, ampun maaf. Tahu ai inya tasawuf, tapi kada kawa menerangkan. Kanapa jadi kada kawa menerangkan? Kitabnya kadada. Kitabnya ada dibacanya, cuma menerangkan, memaham, memudahkan paham kepada si murid ini adalah, ada ulun membaca buku ada lagi kah? Nah, bukan kada kitabnya, kitabnya banyak, tapi pian banar ai mun ulun membaca kitab, pian kalu lawas hanya mengerti. Nah, wujud artinya ada, kaya itu aja keterangannya. Dalilnya jar, anu, baharu alam. Nah, baharu alam dalilnya. Nang kada baharu napa? Telapas. Nah, itu dalilnya. Habis di situ aja tauhid tuh. Jadi nang kita menerangkan supaya paham murid ini di utak lah. Nah, di situ jadi alasan urang kebanyakannya nih, ampun maaf pang lah. Kebanyakannya ujar guru-guru apa? Apa aja belajar tasawuf, pikir tauhid di sini gin jar, kada usah ketinggi-tinggian jar. Nyata ai gurunya tu takutan kalau ditakuni tasawuf karena kada beisi. Ada jua beisi tapi kada kawa menerangakan. Nah, inilah. Jadi jakanya gurunya tu ai pelajari ikam tasawuf bagus. Kalau nya aku nih ya bisa tahu aja pang, cuma kada sampai kawa aja nah. Jakanya kaya itu kan bagus. Nang ini kadang-kadang gurunya apa belajar tasawuf jar. Berarti gurunya itu kada tahu. Ulun wani memadahakan munafik. Kenapa jadi munafik? Karena disuruh dipelajari itu kan pakai tauhid dan tasawuf. Pakai itu laksana daun-daun. Nah, kalau nya tauhid, batang. Kalau nya tasawuf, buahnya. Nah, katiganya kalo, maulah, buahnya batangnya ganal, daunnya kadada, buahnya kadada. Kada mau kalo. Umpamanya pulang, anu nih, batangnya ganal, buahnya kadada, daunnya kadada, sia-sia pulang. Buahnya aja pernah ada, dari mana buahnya? Pohon kadada, daun kadada, manyuntan banar inya. Nah, jadi artinya pakai daun-daunan. Bilanya handak duduk dipakai, berarti labat daunnya. Bilanya handak duduk di tauhid, ganal batangnya. Bilanya handak duduk di tasawuf, ganal buahnya. Biar umpamanya batangnya halus, nah, tapi buahnya ganal, apa nah? Waluh. Yalah. Batangnya halus, tapi pang buahnya ganal, nang ini nang istimewa. Nah, jadi kada kawa sembarangan ilmu tasawuf nih. Nah, jadi artinya di situ kada tapisah lagi lawan Allah Ta'ala, yakini pian. Yakini kada tapisah lagi lawan Allah Ta'ala sampai inya maninggal kada tapisah. Bilanya tapisah lawan Allah Ta'ala, iya nang buruk dikuburakan urang, iya nang hancur tulang belulang lah, patahan tulang, dagingnya kadada lagi. Berarti kalaunya kita pikirakan, malah kita pikirakan masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam kubur, daripada tanah kembali kepada tanah, masuk ke dalam kubur, berarti mun masuk dalam kubur, bagana di tanah, ada kalo pertanyaan Mungkar Nangkir, bujur aja wajar. Ada ajab kubur, wajar. Ada siksa kubur, wajar. Karena inya mangaku dirinya daripada tanah. Coba jangan mengaku daripada diri tanah. Lihat, bilanya urang maninggal, apa bandira nang batajak bacaannya? Nah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Amun nang kembali kepada Allah tu kadada harapan bagana di tanah, kalo nang ngaran kembali. Bilanya kembali kepada Allah di dalam genggamanku, jar Allah Ta'ala, nah. Mana hak malaikat Ijrail mencabut? Kadada hak. Ini hak aku, jar Allah Ta'ala. Karena inya mengaku jasmani itu, jar Allah Ta'ala, ampun aku, hatinya tu ampun aku, rohnya tu ampun aku, dan diriku nang ada pada dirinya. Kita ni sebuting aja membuang pangakuan wujud kita. Jangan kita nang baisi wujud, itu wujud Allah Ta'ala. Jangan kita nang basifat malihat, lihatnya Allah. Ah, nyaman banar kalo ilmu tasawuf ni, ilmu ma'rifat ni nyaman, kada ada nang tinggi, kada ada nang ngalih. Cuma urang kadang-kadang karena inya bisa babacaan, karena marasa dirinya alim, lalu artinya urang manarangkan masalah ilmu tasawuf, urang nang balajar ilmu tasawuf, lalu dipadahkan katinggian. Padahal urang nang mamadahkan katinggian kada bisa balajar. Jakanya nang mamadahkan katinggian tu nah lah, insya Allah 10 kali turun ulun wani manjamin paham. Asal mangarti aja urangnya. Nah. Kada bujur biar nang artinya nang 10 kali turun nah. Asal lepas saja umpamanya syariat dulu. Ini kada ada urusan nang baaliman, bacaan, kada. Pacangan kita bulik, amun kita bulik umpamanya kada tahu tujuannya kaya apa. Iya nang hancur lebur tulang belulang. Contoh umpamanya. Nah, kita umpamanya baisi pahumaan, lalu kan tumbuh sudah banihnya mangatam kalo. Mun kita mangatam, wadah kindainya kadada, kamana banih maandak? Andak di tanah di palataran, dimakannya tikus, habis kada banih nang tadi bubalik. Tapi kalau nya sudah kindainya ada, kita mangatam nah buat dalam kindai. Sudah ada makrifatnya nang di dalam batin, kamana amal ibadah menujuakan nih ka sini nah. Ka dalam batin kalo. Kada mau kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'alanya di mana? Ya pada diri nih tadi. Jadi nah ka sini. Ini kiamat ya. Ya. Jadi istilahnya itu sudah ada wadah. Ada wadah kindainya. Pian mangatam mah andak, mangatam andak. Apa wadahnya? Ya makrifat badahulu. Makanya itu sudah badahulu awaluddin wajib binas ma'rifatullah. Awal-awal agama wajib bagi manusia mengenal Allah. Kadang orang mengenal Allah Ta'ala di tawing aja, bukan mengenal nama nang di tawing, kada. Mengenal nang namanya di situ, di mana ampunnya nama. Nah, karena setiap nama pasti ada orangnya. Nyatakan orangnya, nih nang orangnya. Nang turun naik ini ya jua. Nah, turun naik nah. Mendapat nang ilmu di sini kan selamat dunia akhirat nah. Di sini yakini aja lagi. Karena kita bersumber dari kadada. Nah, bersumber daripada kadada. Lalu diadakan kita kalo, hak diadakan. Kemudian tiada lagi. Kadada kalo kita, nang ada itu siapa? Roh Allah Ta'ala. Nang ada itu siapa? Jasad Allah Ta'ala. Nang ada itu pang hati Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala saikungan. Jadi kita beramal beribadah, ngarannya lalu ikhlas lillahi ta'ala. Nya nang ngaran ikhlas ini bukan diucap, aku jar ikhlas saja jar beramal beribadah. Itu kada ikhlas ngarannya. Nang ngaran ikhlas itu artinya hilangkan nang pengakuan diri kita nang kita merasa beramal beribadah. Hilangakan, itu nang ngaran ikhlas. Jadi bila beramal beribadah siapa? Lillahi ta'ala. Nah, di situ artinya nang ilmu nang takuyak jurang. Makanya artinya di situ ujar Allah Ta'ala, "Insanu sirri wa ana sirruhu." Insan itu rahasiaku dan akulah rahasianya. Insan bahasanya dua, secara fikih, secara tasawuf, secara syariat, secara hakikat. Kalau secara syariat kan dengan insannya awak, itu secara syariat. Kalau secara hakikat itu ruh. Nah, jadi secara hakikat insan itu ruh, jar Allah Ta'ala, ruh itu rahasiaku. Jaka istilah kita itulah, ruh itu aku. Nah, di situ. Jadi roh kan yang dicabut. Roh dicabut, ujar. Itu bujur aja di dalam hakikat, di dalam syariat. Padahal roh itu kan dicabut karena roh Allah Ta'ala mau lah mencabut. Malaikat maut harusnya mencabut, mun Allah Ta'ala kada mau. Sedangkan malaikat maut di Allah Ta'ala menyuruh. Jadi kada bacacabutan lagi. Kenapa? Kembalilah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Makanya di situ kan ada, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Jakanya istilah kata itu, wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau ke pangkuan Allah Ta'ala dengan rela engkau pulang tanpa dipaksa. Jadi kada bapapaksaan, kada bacacabutan nah. Kutang umpamanya nang bacacabut memakai istilah bakakarasan, kada. Karena kita mengaku diri kita kada ada, nang ada nang hidup, nang hayat hidup diri Allah Ta'ala, itu bagiannya ada roh pada diri kita. Roh itu sifatnya Allah Ta'ala, Itulah kenyataan zat wajibal wujud.